Open a Nedbank My Goals and Just Save account. Register on nedbankcup.co.za to stand a chance of winning money, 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 money. Welcome to my fans on the TV. It's the Nedbank Cup. Orlando Pirates 1, Marumo Gallants 0. Don't forget to subscribe. Click the link in the description to become a member. I'm joined by the chairman. Chairman of the People's Team. Yeah. Yeah. No, yes, Timo Thiam. Namhlanje mfethu ngijabule kakhulu. Cha. Ya ngize ne-office le-Orlando Pirates. Yilo leli? Ya yilo leli ngikhaphe awuthiam. Okay. Ya sibobona awuthiam ngihlala ngokutshela ngiqala kanje riding. Iringas yethu mayizoqala. Sha. University of Football. Yeah. La. Yeah. Ila mawuthi mawungene khona uphume awuthiam. Yeah. Ngikutshelile ngathi uphuma ngephutha la. Yeah. Yabona mina awuthiam ngikutshelile last week ngathi ngizokushayela i-round this week not to say ngizele i-competition. Sha. Mina ngeke ngishaye uphutha lenzeke. Yazi ingane othe uyashaya vela ngemistake. Imarumo yangishaya nge-2-0 ngemistake lena awuthiam. Bekuyinjani? Iphutha lenzeka. Yes. Bengazi ukuthi labafana laba bazongijwayela and bazokwenza ukuthi inkulumo zibe bhaye eroundini. Enatural. Leyo nto leyo. Angeke ngikutshele ukuthi kuphi awuthiyami. Manje ngizoringa ngebhakane. Asiyeke abanye abantu ke manje sikhulume phakathi. Ah awuthiyami bathi uJose awuthiyami. Sure. Hayi. Udeserve mfethu ukuthi wonke ama-coach akhuluma ivare ampraise. Awuthi le ntswembu awuthi. Yeah. Ya uJose uNtswembu bheka abafana bakhe lewe bamachora ngakhona. Sure. Thatha uMfukeng wambeka ebhentshini uMfukeng makengena wabonisa imaturity yakhe. Yeah. Wakhohlwa i-age ukuthi intwana encane yathwala igame yayibeka emahlombayo bavuka bolokhuzana abohotho baqala ukushaya amapali. Ve. Uyayibona leyo nto Yeah. lekubonisa ukuthi ibhakane yawo Thiam liyashisa. So mina uThiam angeke ngize ngikhulume kakhulu ngekhabhe likukhabinet yami vele already. Una! Mina phela i-Nedbank kimi. Yeah. Ngizobakhapha nje ukuthi yabo Hey. mina manje into engibhekile star phela Tef. phela Yeah. ne dream come true yami. Yeah. Shaw nabi ku final abuyele. Yeah. Iphupha lakho yini? Shaya unabi ku cup final abuyele ku. Abuyele That's my dream awuthami. Ngakutshela ngakafiki ngathi unabi uzobhabhadiswa yimi uzohanjiswa yini. Yeah. Yeah. Sithiwazini angeke ngize ngithi ukuba la ngithule ngiyabona abafethu bajahile bafuna ukuya ePitori thi sibanike ichance nyana nabo bakhona ukuthi bakhulume yabona. Yeah but ke mfana kethi bheka intwana zami uhlonipha ama 20 years zonke ubheka uTLB lapha emuva hayi Quality. hayi Sithibo Cool. hayi bona utiti izinto bekazenza Hey, ndoda. Uza mina ngisaliphusha. Hey, ndoda. Uza mina ngisaliphusha. Chairman, before ngibatshelile ukuthi ngizokutshela ukuthi le goal ye-Pirates 20 ta. Lela goli lela Yes. Phela mara mawusayinile ku-nedbankcup.co.za. Ngiyacava uthi. Usayinapile mos. Ngiyacava uthi. My goals ikhona. Ikhona. Hayi hayi asimnandi chairman. Siko Thiashi. Angikanye man of the match, man of the match. uTLB TLB Mbokazi. Yeah. Danko chairman. Hola, uThiashi. Uba ekreni. Shapa. Sasanganyana.